Malawi Today. Pamene tikukamba kuti anthu ena ali ku Msipe ndipo ena ali ku Chikangawa kumene kukunthungwa kumene kudagwera ndege ya malemu Dr. Saulos Claus Chilima, ndi pamene ena azizimuka nazo kuti inkosi ya makosi Gomani yapezeka ku malo kumeneku ku Chikangawa, pamene iwowa anayikidwa pa mndandanda wa anthu oti akayankhule ku Msipe kumeneku. Monga mudziwa bwino kuti malemu Saulos Claus Chilima anali impi kapena kuti nduna ya amfumu inkosi ya makosi Gomani, koma ndizodabwisa kuti iwowa asiya mwambo wawo umene analinso ndi program yoti akayankhule kupita ku Chikangawa kumene kuli mwambonso wina okumbukira malemu Saulos Chilima. Nde zambiri zikuyankhulidwa komanso anthu ambiri akukamba zosiyanasiyana. Inu maganizo anu ndi otani pa za nkhani imeneyi? Balibe